Hola, yo soy la señora Gronert y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido del dígrafo SH en inglés. This is the digraph SH. Este es el dígrafo SH. En inglés, el dígrafo SH suena así. Shh. Shh. Para pronunciar este sonido correcto, tiene que comenzar con la boca en forma de un círculo, así. Shh. Las dientes están casi cerradas, pero no completamente. La lengua está en el medio de la boca y está empujando aire fuera de la boca, así. Shh. Practica conmigo. Shh. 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 Muy bien hecho. Hay palabras que comienzan y acaban con las letras SH en inglés. Unas palabras muy comunes que acaban con SH son fish, ish, fish, pescado, o wish, ish, wish, deseo. Unas palabras comunes que comienzan con las letras SH son ship, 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 barco, y sheep, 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 oveja. Recuerde, en inglés, las letras SH tienen el sonido de sh. The letters SH say sh, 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 sh. Muchas gracias por venir y practicar conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.